Welcome to my channel. Kadokave aphan seme neli channel along kardom pipajir-iklo. Neli video pini lake morning pensi start ponlo, si kecheng pen kejut an kadokave aphan seme kelangji aphansi chiningrilo. Sarkli. Bus le le o, kaita dukan kedam di. Walk dam un ahut, morning morning la mumar banghini aphan theklong, latum seme dukan kedamji pu, sangprot kenam damji. Chetonglo. Morning walk dam-et pen nangle-etlo. Non abangke soap fresh tang-et ajat-et pen kaprek akam ponpo, si nanglitum si nanglangdun tha. Jo lake Thengtom. Ai, Thengtom lo. Thengtom kaita nephan nang support o alang. Ne video pi aling seme alang nang cherapdun support, like, share and comment. Non abang alang school kedampo. Bye bye. Chesik laplo. Laso bostu theklongle pinlo. Non pini theklonglo. Nangpensi vanlo? Nangpensi van? Nangpusi van ma? Muso chobom amat neta asap endun kechoji aphan. Pini ke bogori achar keji, kebiji pu arni kangtodun. Khreng lote biponpo. Kam klembom angbong hem asor abang hormu che-order dun amat hormu nangkele ke-endun. Ahormu pilone langsina, kene ke trek pensi order dun pu si nangtum aphan seme paklangpo langsina. Lapen abang lahenlo. Non abangke bogori seme khreng pon-etlo. Kadokave kam tang-et pen non abangke mimi tunsi chui pu. Soda. Hello guys, non abangke evening apor. Evening sitame ini lapu dopikpik ongsi walk kedam. Asap ebang abang, non lo kecho abang asap ongchet ama. Asap he, mane thechet nang nang lasi evening lapen morning mathalo, walk asap sap sitame damji pu. Akhei lo kedam thekthe, asap sap la hem adung arai. Songsi damji pusi matha ponlo. Good morning, friends. Pini abangke youth atum niti hem si kevang, lun practice aphan, lasi nanglitum aphan seme paklang ponji. Lun practice lake New Year aphan, New Year 1 arni girja ahut lun kepidunji aphan si daksi vanglo, sob kadokave seme lun ke-practice ji aphan nangtum seme lang bom tha. Paklang ponpo, komat masi vang ma. Hi. I'll bring another one more chair. So bang laplo. Lahai ke lun kecharli atum aphan kepinelo, kepidampo pulo. Labang ke sa care dolang. Lun charli a-break ahut laso ahormu sitame kejor abang vangsi, kadokave sitame kenam pen nelitum chodunlo. Kelun a-master lo dei. Choir master. Lun choir master. Pinilo. Kelun atum. Now we are taking a break. Lasonsi break endet pen ako charli pon thulo. Nane bonglo. Laso gari kecham. New Year lo amat gari sitame cham pon pruilo. New Year ahut kachekokji aphan chiri di bomlo, pekok heihui sitame nepong abangke. New Year ahut kachekokji aphan nonsi abu chehom bomlang, abu mane kithit ajat. Si nanglitum aphan paklang ponpo, nepei pen banghini si kithit pon. Koson ma kithit nangpaklang ponpo te. Joipik, lason anvet. Enon, lapu arlo joknon. Nepong sitame chithitdun bomlo. Apekok abang lahenlo jo. Blue color. Lahai abang ke ako New Year aphan pu ok kepakreng, lake achu Hanserong lang ok pen phak ok. Pini ke New Year lo, neli New Year aphan kechesik pon lake la, sopi koksi enponpo pusi mathalo. Chesik tang-et pen, non abang ke girja aphan kebarlo. Pu scooty ta vangbom. Youth atum kecharli tang along seme non piponbomlo. La-ansi neli video pajut ponkoklo, kadokave aphan seme ningkan kimi akardom pipajir-iklo, lapen kadokave seme ne channel along nangkelangdun apot akiru piparpiklo.